Makan, guys. Luar biasa enaknya. Ini daging B2 ya, dimasak rebung kering. Daging B2 dimasak rebung kering. Bisa kita lihat, guys, ya. Luar biasa. Enak sekali, guys. Ini kaki ayam dimasak mercon. Ini adalah rebung kering. Rebung kering ya. Luar biasa. Enak. Udah makan. Ini dia kan, saja, Man. Mana ni? Memang tu ya? Tao lagi lah, sasang ta? Ha? Ha? Bodoh ah orang yang pukul adik-beradik tu. Orang lain yang dipukul, bukan adik-beradik. Orang lain yang dibentak. Coba iki dong, sacang tak ya, Mai? Coba. Ringo tu tutup kunci Inggrisnya kemarin kena dia tutup lah kunci anaknya tu, anak klepnya, tepung klepnya habis Ringo masih air. Kawan-kawannya. Tadi dia angkut lagi kawan-kawan sekolahnya pergi bikin sepedanya di bengkel Rangga. Di tuku-tukunya, di modif-modifnya kunci Rangga, kunci Rangga tu buka mesin. Marah lah Rangga. Oh. Waktu tu jak anaknya tu karet mesin Rangga diambil mereka untuk gelang. Rangga baru beli lagi tu. Mana ada kamu? Kata nyin ka做事無分佢多个的。 Aku kan bilang dia, kata-kata bilang, kan, maka bilang berapa kali yang kau tu ke bengkel Rangga. Rangga tu barangnya kan semua udah beli. Dia semua mau pakai punya, jangan kau kacau, aku bilang. Kau nak jerak kemarin dimarahnya. Lagi kau, anu, tepung klep habis dimain mereka nya, dia kira tepung apa? Kap tepung klep? Itulah, marah marah. Kata bilang, aku mau jual pancing kau tu nanti, katanya aku ganti rugi aku alat tu. Dia kan memang makan, gua tuh suka ngatur bareng abang. Dia kan 佢salah，佢無terapkan用現在開，到時講有啥通。你講𠊎食啦豬肉个先。你講Tampalak聽咧，𠊎食啦豬肉个先。你愛食豬肉嗎？你聽𠊎講啊，來聽講有聽無啊？兄弟愛好好啊！兄弟無奈不知，兄弟無奈拍殺，愛打敢打，打別人啊！𠊎ajaran啊，kalau𠊎个ajaran啊，兄弟愛好好，兄弟無相打，兄弟無奈拍殺，愛敢打咧，愛打打別人啊，無分人別人搣到點點啊。有兜人對个兄弟姊妹惡騎騎啊。對別人摎老鼠驚鳥樣个啦。佢會知得个山腳高呐。你看，𠊎油價放兩支芭樂。𠊎油價kan就放兩支芭樂。Kan sebenarnya𠊎毋係sengaja愛放个untuk放油个吧。𠊎真係打狗个哦，假使𠊎放个打狗个咯，你看，假使𠊎放个打狗个啊，打像那樣个狗啦。像佢無來𠊎這排吧，𠊎都無烤个，該兩支棍放下，油價放等啦。假使𠊎untuk烤狗个哦，像這狗啊，佢來到佢無陪啦，𠊎吧，都無搣佢啊，𠊎都無搞佢，𠊎都無搣佢。有這樣个狗來𠊎屋下裡囥陪樣咧，係該狗啦。好啊。到佢來到𠊎這佢敢陪啊啦。該𠊎係毋係放薑个吧？𠊎分你看啊，𠊎放這兩支棍啊啦。這係𠊎毋係放薑个吧？𠊎毋係hanya untuk放油个吧？這𠊎油个untuk打狗个啊。Makanya𠊎 sengaja𠊎放這來。𠊎打這兜囥狗个啊。你們都愛放花菜。Kasar sangat sediakan dari dulu yang lah. 𠊎無看佢賣毛，𠊎無看佢賣醋，𠊎無看佢賣色啊。不過，該棍个兩支棍咧，放落去啦。該係memang khusus打狗棍嘛，還無打狗棍啊。該khusus烤狗个啊。Jadi ketika係有成條狗啊，這隻陪樣啦。Jadi𠊎毋難尋，該叮來叮去，jadi𠊎都有persiapan个，you know。𠊎一下去，𠊎練个頭那包樣啦。佢頭那毛包啊，𠊎知道佢tetap無行樣，有行个，無本事行。你聽實在，𠊎聽𠊎講啊，來聽麼个啦？兄弟愛好好啊，兄弟莫相打，愛打咧，敢打咧，打別人啊。無卡哩惡咯，做門兼狗啊。𠊎講啊來聽啊。往擺𠊎來讀書个分人拍殺，𠊎毋記用个筆去插佢啊，麼儕拍殺用个筆去插佢啊。打贏，今日打贏燒嘴，你用个石鼓練个面哦，練爆佢。阿儕佢爸來，佢爸來𠊎去啊，阿爸對阿爸。你到今晡日𠊎來有个，無人曉拍殺佢，無人愛拍殺佢，無人敢拍殺佢。你莫搞人个搞。𠊎ajaran个係仰形个講？𠊎个ajaran啊，係仰形个。𠊎毋記莫搞人，莫搞人，自家讀書就讀書。𠊎來讀書好，𠊎大來讀書好了，該六海搞佢啊，搞佢毋敢去讀書啊。佢毋敢講𠊎聽，佢講佢姆聽，佢姆講𠊎聽。𠊎講仰點知，𠊎講仰啊，每日format到你。叫麼儕麼儕讀六海。你莫驚，小數來你行緊去，你看佢無看無看，夾隻石鼓練个面个練爆你个講。看小數後日佢還敢無啊？看佢無看無看，夾無用个，夾無樹个，啊到棍買棍練佢，然後筆都插佢，毋係做麼个講。插个手啊，插个腳，毋係做麼个講。𠊎教出來啊，𠊎教出來這種啊。到佢讀到四號，到六號，到SMP、SMA，無人教佢。阿生哦，從小莫教人，從小莫教人啊。係踢分別到，踢分別到，無變个無嘟靠包个手簽个啊。驚賣雞排。𠊎老婆咧，毋會ajaran啊，自家無拍殺人，自家又个無分人拍殺。啊來，無人拍殺佢，𠊎又个毋識。七一年𠊎去到學堂个，該先生調去，跟佢講相打，相打佢个，sebenarnya个師傅相打都，這merupakan kewajiban一隻先生untuk來jaga這師傅，𠊎講。到這師傅會打到恁兇啊，karena apa? Lepas dari kontrol pengawasan guru啊。Seharusnya這學堂嘛，guru itu, kami sudah serahkan pada guru. Guru ini yang bertanggung jawab untuk mendidik anak kami, karena saya sudah serahkan pada guru. Kok kenapa sih bisa terjadi penganiayaan seperti itu? Awalnya kronologisnya dari mana? Anak saya dipukul mereka. Mereka berdua bertiga pukulnya. Sehingga saat itu mereka itu terjadilah terjadi hal yang ricuh keributan seperti ini. Baru kalian panggil saya. Sebetulnya sekolah itu yang teledor, bukan saya. 佢爸來佢講，你來打到𠊎來啊，該本日你來又个打𠊎來啊，jadi愛兩班人啊。Jadi愛兩班人這下，𠊎問佢啊。叫你來打到𠊎來啊。Tetapi kemarin itu pengeroyokan itu bagaimana? Karena anak kamu dulu yang kacau dia. Anak anak kamu dulu yang kacau dia. Dia membalas, ndak ada salahnya. Dia lalu timbul lagi rasa sakit hati, dia membalas, ndak ada salah itu. Hal biasa. Jadi, perkelahian anak itu, jangan sampai orang tua yang turun tangan untuk memelasah anak orang. Kalau orang tua sampai memelasah anak orang, berarti orang tua harus lawan orang tua. 老人對老人啊。點个來个啊？佢凶，𠊎就摎佢相打。敢無𠊎？該先生都分𠊎吊殺佢啊！Nah, seharusnya mereka itu jangan sampai lepas kontrol dari guru. Karena kami ini sibuk juga bekerja. Kami serahkan anak kami untuk kalian itu supaya bisa didik di sini, supaya bisa menjadi orang pintar. Jadi, kita lepaskan tanggung jawab kita ini, udah masukkan di sekolah. Sekolah ini, anak-anak kami merupakan itu tanggung jawab guru. 佢爸佢想打細伙啊，吊佢啊，吊該細伙，該細伙啊，連啊你，連一下你，你車庫你落你爛忒啦。Tapi𠊎講該本日佢三儕打。Kalau kemarin bagaimana kasusnya? Kemarin itu kasus pengeroyokan. Kalau saya mau seperti kamu, mungkin bertiga itu kena saya pukul. Karena tidak seimbang lawannya. Lawannya tidak seimbang, satu lawan tiga. Jadi, makanya jangan bapak ini harus juga mendidik anaknya. Jangan suruh anaknya selalu mengacau orang. Tidak ada salah. Mereka itu terjadi hal seperti ini anggap biasa, supaya nanti ke depannya itu dia tidak berani lagi saling mengacau. 𠊎喊，𠊎喊啊，叫打正就俾你簽佢啊，插佢啊，插骨臉佢啊，supaya無分人拍殺，kawan。該麼儕salah啊？先生salah咯。Terjadinya hal seperti ini, 叫𠊎細義來吧，supaya untuk來講好來，sama-sama menjaga. Di rumah itu saya yang jaga. Di sekolah ini tugas guru, bukan tugas saya. Saya udah serahkan pada guru. Guru mau cubit anak saya, mau kasih dia hukuman, itu urusan guru karena anak saya bersalah. 無事情。一切啊，該吐流海，你敢搞佢啊？佢講該一兩下𠊎喊个啊。佢講該一兩下memang sengaja𠊎喊个啊，kalau打正用石鼓連佢啊。Kalau佢恁拍殺意思啊，𠊎先用講。Kalau係講，佢講該一兩下，無用个啊。Memang dari dasarnya itu saya yang suruh. Karena kalau dia terlalu mengintimidasi kamu, terus-terusan pukul kamu, terus-terusan ngolok kamu, ngejek kamu, hantam jak pakai batu, hantam mukanya, pecahkan mukanya, nggak apa. 𠊎喊个啊，yang mai. Tu kena panggil guru, kenapa enggak gurunya? Kau Kau mai. Tempeleng sekalian Bang Long. Kita kan saya自家去untuk bersosialisasi, ndak mungkin lah自家去。Tapi𠊎kan，佢saya自家untuk bersosialisasi di antara kedua pihak, pihak orang tua dan anak yang ada. Aja pun kisian, Pak. Jadi sekarang yang bersangkutan ini ada berapa orang? Empat orang loh. Anak saya, kemudian yang keroyok itu siapa? Tiga orang yang keroyok itu. Jadi besoknya itu kita mau cari dalangnya, otaknya. Anak siapa yang lebih nakal? Anak siapa yang lebih nakal? Siapa yang kacau duluan? Coba tanya mereka bertiga. Salah satunya siapa yang mulai duluan?佢講dia pak yo. Berarti anak saya kan tidak ngacau kalian. Anak kalian tuh yang nakal. Harusnya kalian didik mereka, bukan anak saya itu yang dipanggil. Dan juga pengawasan guru ini harus ketat supaya tidak terjadi lagi hal seperti ini. Gimana sih? Saya kan udah percayakan sama guru di sini. Jadi kita ini sama-sama menjaga. Saya mendidik anak saya di rumah. Saya mendidik anak saya di rumah. Kemudian anak saya dari rumah berangkat ke sekolah, itu merupakan tanggung jawab guru. 𠊎係啦佢啊，無會恁𠊎啊。賠買又叫來啊，你啲難个啦。Lalu，佢兜儕點先啊？點先啊？𠊎問𠊎，𠊎，人家kau sakitnya di mana? Kemarin dia tinju sini, tendang sini, punggung apa. Jadi, kalau dia sempat luka dalam, siapa yang bertanggung jawab juga terhadap anak saya? Kalau luka yang di kepala itu masih kelihatan. Tapi kalau luka yang di dalam itu, kelihatan atau tidak? Nah, tiam-tiam lagi ya. Jadi sekarang begini. Kita ambil jalan tengahnya. Kamu urus aja anak kamu, saya urus anak saya. Jadi ke depannya jangan suruh anak kamu itu untuk mengacau anak saya. Kalau anak kamu mengacau, kacau anak saya dan juga kamu yang datang sebagai orang tua ingin pelasa anak saya, kamu tetap akan berhadapan dengan saya. Saya nyongkong itu. Kalau係講佢啊，𠊎倈啊，你，佢倈，佮𠊎倈相打，你愛來打𠊎倈吧，你吧，毋係對𠊎倈，你對𠊎啊。Karena itu bukan lawan yang sepadan. 啊，你無同人，啊，你無同人啊，你無同人係啦。Jadi𠊎識講𠊎倈聽，毋好啊，兄弟姊妹做人，毋好做到門前狗啊。啊，你敢打生啊，生啊，你啊，你中人你分𠊎看，𠊎有福你。係咁啦。Luka tampalak juga luka dalam, luka sakit hati. Makanya, 你看，該樣一隻tampalak樣形。𠊎恁久無打通，你都恁久無打通。你去山口洋巴士打成爛滾來看。一擺啊，吂你把爛鬼送送送送送，親个狗肚去無路哈？無搣到，該爛鬼，佢無搣該爛鬼，該爛鬼搣佢，毋知敢對佢打無啊？啊，你咩門前狗啊？坐到𠊎看門前狗啊，毋係講別人。坐到啊，𠊎看到吧，kebanyakan啊，門前狗過多啊。該個主人搣到你，搣到你吂講過你敢打佢啊，吂敢對佢啊，佢搣到𠊎个面對赤骨人爆啊，還係講人講啊。三儕打𠊎自家，𠊎都無驚佢啊。你媽老婆有樣無？𠊎被騙買，𠊎被騙買，𠊎無selamat啊，這條貨啦。愛出門險毋得啦。麼儕敢來理論𠊎欸？Cuman berani sama唐人。係呐，恁久無打唐人，恁久無打唐人，你係打成啊番人咪看？恁久無打唐人啊，你係打成啊番人咪看啊？𠊎毋係講，毋係講番人係𠊎無salah，連高出人个面還都還係爆啊！𠊎賠了adat幾多年咯。你喊佢儕來搞𠊎，喊佢來亂𠊎，喊佢𠊎屋下來亂𠊎樣个呐，你係喊佢亂𠊎？看佢sama你多無欸？看佢sama你多無欸？你問到𠊎，𠊎啊，你啲FB你啲種形，還無該一部分人佢搣到𠊎，𠊎就𠊎毋曉terima啦，𠊎樣會罵。𠊎知道該一部分都會吂門前狗啊，該死唐人啊。該一部分我會吂死唐，惡唐人呢啊。吂你个，不要到佢無salah吧，過出人夾到佢吧，分佢送送一下頭那骨頭，該个咧，吂知佢敢對佢無啊？到番人都蠻多啦，都你去，你去搣到幾多人？對啊，準較無𠊎恁久無打唐人哦，𠊎恁久無打唐人，打𠊎嘴啊。那種多都用人嚇人，嘎嘎咧咧用人。那種多都來嚇人，嘎嘎咧咧，龍哥。Gak lama mukamu pun tampalak. Pukul. Penyet, jangan. Banyak bacot. Tampalak. 𠊎驚 Tampalak。𠊎驚佢。Kalau musim hujan 𠊎 sering 𠊎 guru。𠊎 didikan啊，𠊎 didikan untuk 分𠊎細伙啊。你聽𠊎講，kawan。𠊎 didikan啊，untuk 分𠊎細伙，自家讀書莫教人。自家讀書，真正讀書。係該人教到你，用个筆毋怕插佢，買鏡都插佢，買做買，買面都插佢啊，買 busin 手都毋怕插佢，手腳都插佢啊。Supaya 別人佢會puji你，會拍煞你啊。𠊎老婆恁𠊎佢講，itu ajaran yang tidak bagus, ajaran yang tidak baik啊。Biasa盡多kan kasus kan，該細人相打啦，你个爸去打人个細人啊，該會死樣形啊。還講插到忒分凶忒分深，拿去醫院練，乜樣正來出來个樣啊。別人佢kan驚了。龍哥，jangan omong tar, oh, cari kamu perhitungan Tampalak. Tampalak你愛去 fotokopi 个5萬張來啊！𠊎一下手咧，𠊎放佢對穿啊！一隻隻咧，一隻隻𠊎咧，一下去插去插去，放佢對穿啊！喊佢 fotokopi 个5萬張來啊！你相信你 fotokopi 5萬張 Tampalak 分𠊎啊？你看啉到甜酒，𠊎放火燒佢無？你看𠊎啉到甜酒，𠊎放火燒佢無？Kalau你毋相信啊，仰般啊？你去 fotokopi 5萬張 Tampalak 來啊？Tampalak啊，nampaknya tak lama lagi分𠊎那個打死忒 Tampalak。Mau咩？Telan kamu hidup-hidup。這个愛講大空杯啊！𠊎這歇10個月啊，𠊎吂識到分人家打，該打𠊎人還吂出世啊，這兜。在這拉拉裡打𠊎人還吂出世啊。該打𠊎人嘛，佢上三四輪啊，佢上三四輪正可以打𠊎。你問到，係你一下手打死𠊎，𠊎都毋知个。你一下手打死𠊎啦，啊，𠊎都毋知，無你辦法。你無分到𠊎還有氣頭。到𠊎還有氣頭，𠊎知道𠊎還有行人去了，敢叫到屋下人，這pembunuhan berantai敢通宵个啊，毋係細伙子一下个通宵个啊。到𠊎心情爽个啦，𠊎抗心來个啦。𠊎去到乜擔開个門，一隻隻千風个倒貼啊，貼了貼了死都好啊。𠊎夠驚个，你問𠊎像Tampalak樣形啊？𠊎像Tampalak樣形，講啊，𠊎恁久無打唐人，就恁海恁樣打唐人都樣形啊。該都門欠狗bagi𠊎啊。哎咪，哎，阿龍哥个人嘛出世，係話無騙你。該𠊎還30出啊，這兜，𠊎乜講，𠊎還30出啊，這兜啦，30出。該只時候啊。該好講啊，這兜火眼兜𠊎歇了啊。𠊎歇了火眼兜𠊎講你聽啦。你別啥問𠊎啊。Asal selagi，意思講到，哦，佢分啊，溫莎个人為對面人行過別隻kampung个人都仰拈佢來搣𠊎啊，拈佢來搣𠊎啊。你看這打啦，打狗樣無？乜一隻哦，你乜講這下，該幫下這儕个人，你乜對一隻人話哦。到今晡日有啥敢搣𠊎啊？𠊎就講毋會搣人，你自來搣𠊎。你自來到FB上啊問到樣形。該上擺把仔擔講愛尋𠊎啊。乜就當講尋𠊎啊，佢敢來尋𠊎吧，佢無敢放火燒佢啊。佢無敢放火燒佢啊。𠊎無講騙你。Dia ahli tidak ada. Dia 𠊎个屋，𠊎个wilayah，𠊎个kuasa. Jadi tempat saya, wilayah saya, saya berkuasa. Anda itu datang ke sini, ke tempat saya. Jika Anda itu datang dengan sopan, saya hargai, saya layani diri Anda. Saya juga akan segan pada diri Anda, yang ada kawan. Anda sopan, saya segan. Dia resah dan gelisah bila Lungko sudah sisa 60 hari lagi. Saya sarankan Lungko minta maaf sama Tampalak, selesai urusannya. 𠊎道歉呢，𠊎講𠊎爸𠊎無道歉啊。Terkecuali忒分salah人，忒分𠊎忒分salah，啊，該𠊎都曉該道歉。該Tampalak𠊎道歉，𠊎吂配水个面去。𠊎吂打个牙槍肉打个報仇啊。个牙槍肉啊，無用牙齒，个牙槍肉無牙齒，个牙槍肉還打个報啊。你敢無啊？你都啥敢出來種个鐳無啊？敢佢講𠊎上个靈場个打。你啥敢出來種个鐳無啊？馬上曉做開saksi bahwasanya打了aman-aman saja樣啦。你打个牙槍肉打个報仇無？ Anggap也olahraga樣形啊。Masa敢出來樣个鐳啊？你話𠊎敢無？該麼打了該下又落警察廳，又講落暗間到該咧咧樣到𠊎都毋愛。因為𠊎陪人陪到驚了啊，𠊎陪人陪到啊，陪到起豬了啊。陪到徛過手了啊，𠊎又徛暗本了啊，陪人陪到暗本了啦，𠊎手徛項毋敢陪人了啊。𠊎無講騙你啊，masa敢bertanggung jawab啊？Masa敢bertanggung jawab啊？也毋記langsung上靈場打，摎該fighter樣形啊，摎kedua fighter樣形打。打了無賠啊，打了毋會落暗間个啦。𠊎就自家上去，𠊎哪個樣式𠊎都上啊。Mati tanam ya Lungko，係哪驚麼東西？該毋係講隻Tampalak，𠊎講下大鵬妹來講啊。該毋係講下一隻Tampalak，講下大鵬妹來講啊，閻羅王啊，樣个都還無驚哦啊。哪驚死𠊎會驚啊，樣形啊。Lungko menguasai jurus Hong Leong Guru。毋係講一隻Tampalak，該閻羅王啊，樣个像𠊎會驚哦啊。𠊎毋係講凶妹，毋係講雙方妹。因為𠊎人menghadapi一開生死樣个，saya menganggap hari ini adalah hari terakhir saya。所以𠊎今日死亡，𠊎都毋會驚啊，樣形啊。𠊎个prinsip hidup个樣。這下無𠊎个prinsip hidup啊，saya menganggap hari ini adalah hari terakhir saya。啊，這可以个。Saya pegang Tampalak。也毋係講騙你，閻羅王會來到𠊎面前，你係佢騙白罵𠊎，樣佢變隻人，樣騙白罵𠊎啦。該个時間呢，留个電油，𠊎放火燒啦。玉妹，你會驚無龍？哦，該係𠊎勇敢，該𠊎都過無麼敢。係該你問𠊎，該𠊎會驚無？𠊎毋會驚。就講𠊎無麼敢跈，無麼敢跈樣个啦。該海忒，該忒海過頭， Jadi自家無本事layan到，樣形啦，啊，該𠊎都無驚啊，樣啊。該𠊎都無驚，因為𠊎驚𠊎無本事layan，樣形啦。你乜知，自家歲數來，自家係毋像十八九歲哇。係十八九歲時，你講，一夜到天光先可以哇。也係，自家四十零歲哇。係往擺十八九歲，二十零歲時，你問𠊎會驚，𠊎無驚，一夜到天光𠊎都毋會驚啊。一夜簽啊天光啊了，一夜簽就簽啊，苦个來簽啊，愛徛來簽啊，愛倒吊簽啊，毋知兩班簽恁多啊。該都閒閒吧佢𠊎，像這下自家無麼感，自家這下都無麼感哦。毋像往擺，人有pengaruh有歲數了哇。往擺自家娘娘个，這樣个dunia，還有這下，還有這下了。Walaupun mabuk連機 Hai, jangan diucapkan電子鼓，walaupun mabuk電子杯，jangan diucapkan電子鼓。兩班會電子杯，兩班會電子杯啊！了吧，你个電子啊！因為這係hiburan个東西啊，你真人你落來看嘛，你邊个有個電子啊？你真人嘛，你有真嘛？Masa你真人落來這電子人个lingkungan，嘛，你個啱無啦哈？你個電子嘛？這kan，這kan喊到dunia maya哇。Dunia maya哇，你知這副電子吧，你較走个啊，別堂看去別堂哈。你來講𠊎聽，kalau𠊎一隻電子人啊，padahal你不看電子人，apa bedanya你佮𠊎樣个啦？Jadi bedanya di mana? Enggak ada beda kan? 樣个電子人，tapi你真个人，你會落來看吧，你邊个有個咬啊？你分𠊎，你讓𠊎掉啥你無拿樣个啦？你笑下，kawan哈？兩班賣電子杯。𠊎差點講𠊎賣電子杯，差點𠊎講𠊎賣𠊎食了酒，𠊎都還記得啦。講麼个講sosial个，講Tampalak个，講kemanusiaan个。該全部都𠊎還知啊。酒醉心頭定，酒醒目跳貓啊啦。該樣个細酒杯你嘛，毋係𠊎面前你講。該你吂著褲啊，𠊎未上了天堂，穩得到好啊，吂著褲啊。連裝若爸若姆煩啊，𠊎都用地位，用地位地球位到轉來，你知道嗎？到轉來你錯了。你問到自家，自家差不多正落來FB裡底樣形啊。Kalau差不多正落去係哪，mungkin自家吂買知，吂買有pengalaman，無買讀到這書樣。Tapi今晡日，𠊎無senggol你，你又無senggol𠊎哇。你senggol𠊎哇，sama juga你買个cutter來割你頸啊。Sama juga你去該bangunan店買一捆尼龍索了，想愛東行，當愛吊頸死啊。Ada saatnya kita bodoh, ada saatnya kita pintar, yang ini. Ada saatnya kita itu untuk diam, ada saatnya kita ini untuk berbicara. 你問到𠊎，𠊎都樣形恁細拍街樣形，也係摎一隻水池架搭在路个就面笑樣形啦。這係吂講過，這係大銀團啊！大銀團你帶把下，你叫佢來跳上來啊！5隻人，佢个心，佢个心情係幾過留戀。佢無想，佢也無照鏡。看到老闆就變淺淺。這個這是我們中國人，毋做得分人布置，毋做得分人拍殺，馬上拍殺布置講你樣，無樣無這位，一樣樣破起碼硬个啊！一樣樣掉下去，該一部分个死唐人，死唐人啊，都賣，驚賣幾擺。有麼个好分𠊎驚？龍哥，Pak Gadai tadi teriak-teriak龍哥sama Sinar Fung。該樣形你免當𠊎重複个咩？𠊎無重複樣个人。因為𠊎現在1點鐘5000噸𠊎都毋愛啊。兩萬講到kawan，佢立个先講𠊎，佢可以用个akun順利入來付𠊎利息殺立啊哈。Tapi佢講𠊎話，佢講𠊎blokir人來講啊。Jadi𠊎話，這下仰講到啊？係佢講𠊎，𠊎有好看話，𠊎有係alasan好untuk jawab佢話。Kadang佢講𠊎話，𠊎聽清楚啊，𠊎無好看佢這，該sama juga打敗腳雞哈。愛講人都毋做，毋好，像一兜人blokir人來講咯。該你blokir人來講，你講麼个屌絲呢？咩無人到哪？對你blokir人來講，該你講麼个屌絲呢？咩人到哪哈？Emangnya kan𠊎曉哪tanggapi咩？愛講人啊，敢企出來面放大大來啊！老虎爪靠虎牙，這放出來啊！毋係該人家時光下个人个，該走个老婆个沙龍下个空人來講啊，那你咪聽會講有用無？該个欠債，該个欠債1點鐘5000噸个都還毋愛啊！該無牙根頭个人啊，該無牙根頭个人啊，你講𠊎阿龍親，𠊎攝正分你講，tapi毋好blokir人𠊎來講，愛打開開來同𠊎講啊。每個上學𠊎立兩，講兩三句，你仰會走先，𠊎同你講話，該你生生無本事對𠊎講話啊！該你生生無本事對𠊎啊！你問𠊎講，係會全部有落，有落就可以，有个，有个dasar个啊，係無个dasar个，毋敢講啊。這樣你講𠊎講壞你啊，𠊎 curiga到你有隻unsur个殺你，這𠊎講啊，你拿去lapor去，該樣會？𠊎敢講，𠊎 curiga，𠊎有隻unsur，佢有隻unsur，有隻niat untuk來殺个這啊。𠊎 curiga apa salahnya？Apalagi佢mengakui啊，佢mengakui kalau佢做差，佢從事个這个講啊。你問到𠊎差隻食个酒，你都根本𠊎就毋記得了啊。Lawan Tampalak阿龍親。Takut-takut berani lawan Tampalak. Itu jebakan 龍哥, makanya Tampalak pakai akun Suni Jap intip live 龍哥。該無客亂啊，毋係jebakan，該無客亂無罪人啊。佢收𠊎 operasi 裡个人啊，客亂忽割忒，割忒一念好了，都還敢企出來講話啊。Lak哥，mau kelala。念佢大，念佢，喊佢係講無鐳，你講𠊎聽啊。無鐳講𠊎聽。Atau komandan siap datang. Tapi Tony dulu. Pukulan tampalak bisa menumbangkan, nah, seekor kuda lung. Oh, kau Alung sudah mohak sudah. Oh, kau Alung sudah mohak. 𠊎講啊，𠊎客亂復派一念啊，𠊎都還毋會驚啊。Natalan Tampalak mau ke rumah Lung ko. Kalau si Raja Gadai berani ke rumah Bang Alung, 𠊎 met transfer kasih dia 1 juta. 𠊎 kasih dia，你還有人分佢鐳啊？該世界還分佢一條，kalau佢敢來尋𠊎啊？𠊎分你FB，搞FB來尋𠊎用現。該請伊啊，幫伊來用啊，面前你啊，𠊎都還無識佢啊。Oh, ini bukan urusan Bapak. Bapak itu diam. Bapak itu diam, saya juga tidak perlu hormat dengan Bapak. Karena ini bukan kantor, ini rumah saya. 𠊎个屋，𠊎毋使要識你，𠊎毋使要hormat你啊。這毋係你个urusan，你毋使要知啊。Karena𠊎个kisah saya, kita pakai bahasa Indonesia. Urusan ini saya dengan dia, bukan dengan Bapak. 𠊎都無隻客好講話啦。該毋係氣，該毋係氣先啦，用現在啦。Cuman該兜𠊎毋會知，cuman𠊎敢講Tampalak。你免到𠊎毋識分人家尋𠊎講該一部分係唐人啊。該人佇未來，來𠊎這成家。你免到𠊎毋識分人家尋咩？𠊎問佢𠊎驚死講你啊！𠊎問佢𠊎驚死講你係唐人啊！Apakah 𠊎講𠊎有講你个名？叫𠊎毋好樣講啊！該𠊎个urusan啊，你知佢个masalah，佢个perkara係麼个啊？叫佢tersinggung到啊，tersinggung到。Jadi，阿妹知吧，𠊎有講過你，用現在，你會試著恁tersinggung，apakah該akun siluman切你？講毋係，講兄弟就吂愛聽囉。該video人家potong忒𠊎講啊，你查緊，查清楚清楚來。Dari佢个awal來立，用現在，反正𠊎講係，成家有講到係唐人來。Tapi𠊎敢毋係講semuanya，𠊎講該一部分个係唐人啊。該王鵬講啊，pakai bahasa Indonesia. Pak, urusan saya dengan dia, bukan urusan dengan Bapak. Bapak kan ndak tahu kejadian itu bukannya di sini. Saya itu di dalam lift situ. Oh, gitu. Bapak itu diam aja. 𠊎無佮你urusan，你敢來兩百千𠊎啊？你敢用銃打𠊎啊？該會去，你敢langsung手翹翹𠊎去分警察聽啊？啊，毋知佢个prosedur有樣形个啊？講過你來做，𠊎都還有隻surat penangkapan啊。講過你愛來帶𠊎警察廳呢，你還愛lapor di RT RW啊？你還愛講到kepala desa聽啊？Bahwasanya你个masyarakat ada有乜出去開生事啊？Kecuali, terkecuali ada, terkecuali𠊎賣藥个人啊。𠊎都selundupkan這兜賣narkoba，係這兜賣heroin啊、kokain啊，係這賣selundupkan油了樣形啊。Mungkin佢就隻客langsung可以來捉𠊎。該都佢還愛先laporan啊。Apalagi你毋知會得來，來人樣形樣𠊎hormat你，這係乜嘢kantor啫？這乜嘢kantor啊？這𠊎个屋啊，𠊎對你走就對你走啊。這𠊎錢啊，乜嘢kantor啊？Mungkin你kantor吧，𠊎識你，𠊎毋係識你个人啊，𠊎識你个衫褲啊。𠊎識你个衫褲，𠊎毋係識你个人，你知啊。無一隻Tampalak樣形，𠊎毋係講騙你啊。佢敢來尋𠊎了，𠊎三支杯𠊎放佢sekamar啊。三四支杯了，𠊎放佢sekamar啊，𠊎放佢無講杯，𠊎放佢點手落大牙骨樣个啦，放佢頭那鐳下去啊。吂講堵到。搞佢敢開手打𠊎，𠊎放佢兜講人轉山口洋啊，講人轉溫江牛頓去啊。搞佢敢開手打𠊎啊啦！𠊎放佢啊，你兜講人轉溫得啊，用ambulan載人轉啊，載人轉个江牛頓啊。你對前啲載轉無啊？Sama, tapi nggak di pala ya, Lung. Kamu dulu pacaran sama Nyuk Mei Che, tapi nggak direstui, tampalak ya, Lung. Ka你知麼个荷蘭話𠊎聽識啊？𠊎聽識用个荷蘭話。佢無想，佢也無照鏡，看到老闆就變錢錢。你兜敢毋知𠊎這个kehidupan？等𠊎啊，這𠊎單調，𠊎敢歇到滿20年，你乜知了講，𠊎毋需要menjelaskan。𠊎講𠊎賠忒人个鐳，𠊎賠忒𠊎就喪失路去啊！八條一輪，四條零一輪，六條零一輪，三條零一輪，條零一輪。𠊎賠到驚啊，賠毋敢賠啊！無買該啲間毋開，無買該啲間毋開，毋開沙龍，該啲間開，開樣个開balong，balong甲belacan。𠊎間有兩副往擺，往擺啊！𠊎講你聽，𠊎有兩副啊，往下啦。該至少最恨，最恨就上學啊！賠毋敢賠啊，賠到驚啊！仰个tampalak masa敢spot dana？打了無上學啊？打了無上學masa敢spot啊？上零上去打。Jadi disaksikan ramai-ramai，哪裡邊來毋做擺？裡邊來毋做擺？𠊎看佢个手路打位去啊！𠊎看佢話佢都強打。𠊎看佢話講會有做無樣形啊！你media你惡惡西西惡啊嘴啊，惡啊嘴惡毋到啊！每個打了打了，又講lapor，又講落暗間，又講嘎嘎咧咧，𠊎話，di balik itu吧，你有啥可以來賭鐳啊？你賭麼儕都毋怕，你愛賭麼儕都毋怕。Asal pokoknya𠊎講𠊎，𠊎有兩隻死啊，到三隻死吧，𠊎打佢無項啊，𠊎打佢開𠊎啊，𠊎打佢開𠊎，你聽真來。空手對空手啊，𠊎打佢開𠊎啊！敢無𠊎？該dalam hati話𠊎毋會驚啊！毋係𠊎敢，dalam hati𠊎毋會驚啊！𠊎毋係sok jago啊！念佢啊，念佢terima，你去，念佢sambut𠊎tantangan啊，kalau佢ndak terima，masa pun si spot啊，啊，會打，訓練打，山口洋打，anggap就olahraga樣形啊。毋怕佢，毋怕佢用麼个武裝團體，毋怕佢麼用老虎咬刀、封山封鎖鎖鏈鋪，毋知麼鴨山鋪到銅皮鐵骨喊佢食，喊佢抬手去。Asal空手對空手。兩下死幫个打佢開𠊎啊。兩隻死啊，聽真來。你免當𠊎，𠊎爸毋會跈人樣形啊，你𠊎跈人，你出來搣𠊎，你出來你搣𠊎樣形啊。有無啊？有人敢support無啊？有人敢support無先啊樣形啊？無下若个了解龍狗啊？無下若个了解龍狗了新加沙啊？到𠊎講背先，𠊎敢無時間分人看。𠊎愛樣个無？𠊎講，𠊎敢講，該班都坐到該一部分个，坐到都門檻狗啊！你都犯人，你打啥犯人分𠊎看？Kalau你無salah dah，你無salah个犯人，你打啥犯人分𠊎看？這係𠊎毋係講untuk來benturkan你个masalah啊。Tetapi𠊎講係講你向你門檻狗啊。Mungkin你對个犯人吧，你分个犯人搣到啊，你硬硬。你睇下古巴，你有卡，你硬硬來來，你想來來啊。愛感冒都感到自家這人嘛。你感冒拍殺這人，你對𠊎一隻。你感冒拍殺到這人，你對𠊎一隻樣。你打啥Mantulam𠊎講。該隻病，該隻病，真到Mantulam。你該搶个位啊，你搶个位，kalau你敢，你搶个位啊。搶个位kan，佢kan會有種个，佢kan會有隻perlawanan啊，樣形啊。意思啊，kalau你敢，你對佢啊，你對佢分𠊎看，𠊎重複你哦。你打啥啊？Atau過出人分𠊎看樣形啊，該有啥無搣到，佢都啥搣你，搣到你，你還係mungkin吂講過你敢對佢啊。你毋會salah吧？吂講過你敢對佢啊？吂講過你敢打佢啊？你毋記得𠊎啊？你毋記得𠊎？看佢變麼个？看𠊎變麼个？看佢變麼个樣？𠊎lihat分20年咯，kawan。聽𠊎講，唐人啊，lihat啊。𠊎毋係說jago，𠊎毋會教人。𠊎毋會教人，無擺叫啥請教𠊎，到這下根本人叫啥敢教𠊎無？看叫啥敢教𠊎無啊？這毋係說jago啊，𠊎講這背𠊎毋係恁曉。Tetapi𠊎話，𠊎毋會教人，𠊎毋會分人教，meskipun telapak kaki saya belum panas di bumi ini, saya sudah siap untuk mati啊。你聽識這句話啊？所以𠊎腳底吂掉了，泥吂掉燒了。𠊎話udah毋會驚死哦，𠊎會死哦，一樣樣。𠊎頭那毛尾啦，𠊎腳底啦，頭那毛尾哇，𠊎一滴準都無。Dari𠊎腳底下个啦，頭啊項，頭那毛尾，到頭那毛尾个啦，一滴都𠊎無準人。生个毋會salah，搞係𠊎salah都無變啊，無𠊎salah樣啦。該5歲細伙仔一樣，𠊎都還驚佢啊。毋係講大人，毋係講大人，kawan。該5歲細伙仔一樣，𠊎都還驚佢啊，驚哦，驚哦，突突準啊。毋係像該膽巴拉樣形。哼。你怕可以講啊？你怕可以講，𠊎bagi𠊎都還忒分細，untuk分𠊎layani該樣形啊。忒分細啦，untuk分𠊎layani啊，𠊎 meremehkan。該把𠊎看吧，該都毋係講untuk standar个，untuk分𠊎毋係講standar个啦，該還bawah，di bawah standar个啊。後生時該把毋會多跈人啊，𠊎毋會多跈人，念佢傷害死𠊎啊。往擺masalah尋了𠊎个FB裡底，念佢傷害翻尋个啊。翻尋啊，喊佢翻尋啊。看𠊎會準無樣个啊。Tampalak suruh Lungko bawa. Oh, meh. Rumahnya Lungko yang urus. Nah, bawa meh. Mai bawa mai. 姐姐，點咪？硬啲你講咪，該通到。姐姐，姐姐ya ke rumah Lungko yang urus. Oh, Yang Hen. Dulu ni tempat kerja ni curi bor tempat kerja. Oh, Jesse. Jesse bawa 姐姐nya ke rumah Lungko, Yang Hen ha. Oh, Yang Hen. Lihat ngai kau ni tang kawan. Ya, ngai kan mau yayasan aja. Kalau係講你無本事處理呢隻，kalau你無本事處理呢隻，擺翻个yayasan，用佢个落開aja。 Jadi manusiakan dia itu sebagai manusia. Jangan manusia itu kau perlakukan seperti seekor hewan maupun binatang. Ngai yang kong itang. Ngai 無个masalah處理佢隻，tetapi ngai有一隻rasa kemanusiaan个人啊。Ngai無講愛處理佢隻。Ngai無本事處理佢隻，因為ngai無yayasan。係講ngai有yayasan，ngai收留起來，ngai撿起來啊。Jadi ngai个yayasan dibiayai dari pemerintah. Jadi佢个segala佢个fasilitas，佢个一日一時个吧，pemerintah會處理，會幫助ngai。過了這兜netizen還會幫助ngai。Tetapi ngai吧，無个masalah愛處理佢隻啊，係講ngai有yayasan个可以處理佢隻。Tapi ngai講，佢無本事處理佢隻吧，佢乃放去yayasan去。Karena yayasan有隻kewenangan，有隻hak untuk menangani佢隻啊。佢有權啊，因為佢吧隻人類啦。Jangan memperlakukan manusia itu seperti seekor hewan ataupun binatang. 差不多幾多少，biasa講，自家無食酒，無食酒，講會硬硬个。𠊎每個月都係講你都恁真个會啊，都真你咬𠊎啊。𠊎有個咩，𠊎腦屎啊啦，𠊎腦屎比你HP RAM啊啦，4 GB啦，mungkin吧，mungkin𠊎个penampungan比你个10 GB樣啦，20 GB啦。有夠大啊！𠊎腦屎penampungan，雖然𠊎个，dari𠊎个minimnya pendidikan，讀無書啊，讀無書，tapi𠊎个penampungan，𠊎个daya啦，比你HP tampungan有夠樣个啊，个aplikasi有夠多。像佢今年來講啊，毋會可能啊。Kalau今年人啊，Lungko，selamat malam，ya，selamat malam。像今年人來講，佢敢个人啊，有隻jiwa gentleman个人啊，bahwasanya dia adalah lelaki sejati. Kalau dia merasa dirinya tidak bersalah, tentunya apa? Tentunya apa? Gitu敢上𠊎个live，dan juga佢毋會blokir𠊎啊，blokir𠊎講很，blokir很來講𠊎有麼个意思，有麼个好處啊，樣个啊。Apa bedanya? Apa bedanya tu? Apa bedanya tu?你都無nyali啊，樣个啊，無辦法nyali人啊。啊，該你看先，毋係吂講鳥𠊎講，吂講鳥𠊎，untuk bili aja，untuk bili untuk berdebat yang mengangkat佢个masalah yang aja佢。佢都selalu講𠊎食酒醉人啊。Tapi𠊎食酒醉个人kan曉聽。𠊎个口話，𠊎 pertanyaan，問到有落腦，都無落腦樣个啊。Paling佢講自家食酒醉，𠊎無食酒，佢乜講自家食酒醉樣个啊。Ya dijadikan一個alasan，tetapi 𠊎 maklumi佢，𠊎 maklumi佢，karena佢memang pada佢个dasar佢無樣个kemampuan好對𠊎啊。莫講untuk一個，莫講來untuk一個講masalah adu fisik生事。Untuk一個perdebatan aja樣係啦。講一個sosialisasi樣啦。對於一個事情，一個生事mungkin吧。𠊎兩三幾擺應佢話，佢都還無本事應𠊎啊。也無本事應𠊎啊。Jadi兩個人吧，sudah saya ukur，佢个kemampuan都不同樣啊。𠊎juga有佢个kelas，𠊎juga有佢batas樣啊。Tapi吧，𠊎看你真吧，佢memang無本事。𠊎乜看衰佢，佢無樣个kemampuan。該你今日，這玉妹上个live過了，該啥，安到麼名係無？阿牛王，阿牛王哈。啊，佢開始佢上个live佢langsung block，𠊎佢話，佢驚𠊎个comment佢啊。佢驚𠊎个comment佢，makanya佢話，untuk nga-komentar aja佢定去啊，毋係講同𠊎相拗。Untuk nga-komentar aja佢無本事hadapi啊。Untuk nga-komentar哦，kawan。毋係講上live會家己untuk來尋麼个，尋麼个意思講哦，也尋masalah atau rusuh樣个咯。Untuk nga-komentar aja佢還無本事定啊。仰般佢，你仰般喊佢對𠊎？Paling佢unsan佢用佢強強啊，你喊佢上來你強啊。你个嘴𠊎查个老查查去啊，台樣無？𠊎查个嘴啊，查老去啊，台樣查啦，無查啦。該好講係講，untuk你係講哪，你umpamakan一個pasukan militer个啦，𠊎都好算个pasukan elit哦。Pasukan elit aja dia。可以落水肚，可以落山肚，可以樹頂啊，可以泥尾肚，可以變草啊，變老鼠入對吧？佢曉kamuflase啊，樣个啦。佢上樹可以變豬籠公个啊。佢落泥肚可以變風險啊。中蕉樹个可以變中蕉葉都用个啦。該這差毋多pasukan elit哦。搞笑。𠊎老公咩，paling佢乜曉到打敗佢个啦。該本日佢講咩？佢講kalau佢个人个damai啊，佢警察廳damai啊。該一句番話啊，就講到ini tak itu啊，你兩班。一句番話啊，就講到ini tak itu，你兩班來講，去問警察廳問damai。你試看佢个urusan係麼東西吧？Kalau你salah兩班曉damai。該人係講tuntut你兩班damai，也毋會damai啊，講。Ni baru pasukan elit Tampalak. Hantu rimba, hantu rimba, hantu rimba ka樣个咩哦？該在Papua个地个喊無？你啊，KKB啊，該hantu rimba KKB啊。該KKB就hantu rimba了。Jadi到今晡日啊，dari幾十年前戰啊，來還戰緊手个啦。這世界了。有啊，無，Lisa kan，哈無，Lisa kan，siga Lisa kan，佢就開undang-undang。Undang-undang都就開toleransi啊。Perlindungan hak asasi manusia安排啊。係講，毋係有一個，有一個樣个toleransi樣形啊，毋係有一個perlindungan hak asasi manusia樣形啊，該KKB早早掃帚了啊。Cuman kita sabar，毋係基本个機會untuk來改變樣形。Mau jadi jagoan harus punya rasa tanggung jawab dulu. Oh,該正係講𠊎聽。該正愛電子人，電子人，但你毋使愛講𠊎聽。係𠊎無tanggung jawab，𠊎做麼个無忒了樣。𠊎係講𠊎無tanggung jawab，mungkin𠊎細個橫就有了樣啊。人少講𠊎講這樣電子杯啊。你樣个電子人，電子人咧，你愛上壓力你講啊，𠊎樣曉重複你啊。係講你佮𠊎講tanggung jawab生死啊，吂知若老婆知會過啦。Mungkin啊，mungkin若爸若姆哇，若爸若姆啊，到若哪儕哪儕哇，吂知曉，你曉分佢食餐飯無樣形啊。你莫佮𠊎講tanggung jawab生死，你佮tanggung jawab生死咧，講tanggung jawab生死咧，你佮𠊎來講啦。你佮𠊎腳底講啊呀。你佮𠊎腳底講啊呀。係啦。你會感受壓力吧？你會感受壓力，𠊎服你啊！你阿會得來達到𠊎無tanggung jawab个樣形啊？阿會得來達到𠊎無tanggung jawab个？阿會得𠊎家庭係講𠊎家庭分你去urus啊，mungkin𠊎都無tanggung jawab个樣啦。𠊎家庭𠊎urus啊。無啦，你恁樣講啦，無啦。你𠊎腳底講啊。對應出个話呢，𠊎毋係講愛小搞啦。Karena佢kan講tanggung jawab dulu，樣kan。Jagoan kampung。𠊎毋係講jagoan，頭先𠊎無講jagoan。𠊎無講𠊎jagoan。Tetapi你愛去kan可以來樣，你愛去juga可以來樣。你毋愛去尋你kan無可能。Karena𠊎kan頭先都見𠊎無mengakui𠊎jagoan。Tapi若个，這喊到若个dugaan，若perasaan menganggap𠊎都jagoan樣。Usah nentang-nentang, siapa yang saya nentang? Siapa yang merasa tertantang? Siapa yang saya nentang? Siapa yang merasa tertantang? 你就tertantang。哦，你來，你來aja，樣啊。你來aja，樣啊。你來𠊎就放你變kornet啊。放你變kornet啊，你知kornet啊，該罐頭肉啊。𠊎就放木馬肚，吹吹个，來放酒放佢啊。你毋愛做事？你毋愛做事？𠊎都毋係厲害。Kamu berani duel sama Akui, Akui, Akui,咩？Akui Wong係麼儕？Akui Wong个龍，Akui Wong係哪儕？該你該都無做事，你講喊𠊎做事？該頭先你無看𠊎都殺豬肉啊？殺个3000肉啊？3000肉吧，還一大八雞腳啊！該你食飯傍下蓋，你兩萬時喊𠊎做事？喊你做事啊！兩萬喊𠊎做事，𠊎都會開lapangan kerja分人做个人啊。兩萬喊𠊎做事，𠊎都會開lapangan kerja分人做哩哈。𠊎有3 hektar人生，過了𠊎背後个大埔，𠊎都會喊人家大埔坐啊。Kan𠊎juga lapangan kerja樣啊。Besok pergi rumah kamu. Besok pergi rumah kamu. 你係啥？你名難出哦。想到你，啦啦啦啦啦啦啦啦。啦啦啦啦啦啦啦啦。啦啦啦啦啦啦啦。Anak Pak Haji Lung. 你毋係講Pak Haji，Pak Hajo，毋係Pak Ustaz，毋係Pak Kiai啊。𠊎都無pusing你啊。日日雞風吹等來，兩儕坐等裡煞講話。講來講去兩儕有意思，心裡歡喜加多你。遠遠个風吹等來，兩儕裡儕坐等講話。講來講去兩儕有意思，心裡歡喜加多你。Bluetooth mode. 禮拜日子真係靚，自家兩儕來去旅行，自家旅行在Pasir Panjang，自家坐等打鼓餅。遠遠个風吹等來，自家兩儕坐等講話。講來講去兩儕有意思，心裡歡喜加多你。講來講去兩儕有意思，心裡歡喜加多你。講來講去兩儕有意思，心裡歡喜加多你。不能放棄你的愛，這是我長久的期待。唱歌樣啦，該Tampalak恁多處理哎。不能保留你的愛，那是對他無言的傷害。傷痛的心一片空白，如何面對那遲來的愛？一段情要漫長多少年？一封信要寄來多少天？兩顆心要承受多少痛苦的煎熬，才能夠為什麼證明了？你應該會明白我的愛，雖然我總會向你坦白。多年以來，默默對你深切的關懷，為什麼你還不能明白？Alihkan data seluler secara otomatis, pilih dengan cerdas WiFi terbaik. Pilih dengan cerdas WiFi terbaik. La la la, la la. 若如果曉解釋啥講，你都用心無，無粒無殼，無影無跡，要寫鬼目毋知麼个，麼个你都想我從前知麼个來，前知麼个西巴多，了用那𠊎講你都不了，了係啥？了係啥講？上來，上來啊，上來，上來，上來。啊，不要跟你講咯，無管來，該做个電子上學啊。該約到東西，約東西慢點。這用現在人上live，哼。ไปต่อรอง สิ ลูกนะ Siapa saya aja. Oh no, oh yes, tu jangan. ไปต่อรอง สิ ลูก哦，saya講。真真冤枉个。毋係冤枉啦，細鳥，細鳥。用細鳥子，用緊上立上來，咦啊，咦啊，咦啊，用緊。人講婚姻再尋過，練了恁多，無一隻曉結果。Kok diturunkan lung？𠊎無turunkan樣个人。該樣个人佢該下，𠊎turunkan佢，該會生氣啊！該尾啊，佢還無本事講啊！你想阿羅到啊？阿羅啊！你應該會明白我的愛。南無塔塔呀呀，南無哎呀加呀薩嘎拉。Alihkan meh. Otomatis. 哎喲，其實我，睡目睡夠日啊，睡夠日，夠日啊。有漫長多少年？你李宗偉 啊，明哥。 啊。 你Tampalak尋你啊？ Apa dah? Tampalak尋你啊？ Tampalak。哦。 啊。 你係啥？你馬來西亞个煮飯食个哈？煮菜食个哈？ 毋係。 啊？ 毋係。 你係啥？ 𠊎人。係啊。 哦。啊，對，對，對，對，你。Jadi， Tampalak講愛打你啊。喊佢尋𠊎先。 毋係，你講佢聽个打，愛打𠊎人吂出世先樣。 啊。該Sampah Singkawang啊。 係哇，係哇。哦，係，係，𠊎知得，𠊎知，𠊎知。 哦，Sampah Singkawang啊，一輛無Taufik个人，愛幾儕人辦啊？ Sampah masyarakat, sampah masyarakat啊。 Sampah Singkawang。 將來垃圾桶啊。 哎呀，真正係喲，哦，恁樣啊，講這樣問个水啊。 你歇下个，你歇下个，你罵个。 哦，無驚，無驚。毋係。 你歇下个，你罵个，用Tampalak，你講你每日該歇歇𠊎嘴个，你講啊。 Tampalak，你每日歇歇𠊎嘴啊，無你个歇，誰做个？ 啊，有 做个。每日个歇，該又講多根毛啊。 啊，你還知啊？你都還知啊？ 又講提鐳了啊，正月半了，伯公生了。 你都還知啊？ 對，个sampah啊，很久樣个sampah。 啊，該你有聽我啊？你係毋係像𠊎講啊？你佢有个上來，𠊎有个，毋記得識佢吧？Jadi佢都還曉講啊。 哎呀。對啊。 你老婆看你哦。 啊，係啊。 係，著，著，著。你講你袂識啦？該又無fit哦，你講𠊎無鐳哦，無武器哦，無辦武器哦。 就係。 你个live哦，你个人呢，看你个人呢，像个這了香港了个電視人啊。你無到，你無買米發你kampung人，你發到人亂死鬼。 咩，今下佢借鐳借到講白條，無分到人用，佢用手含人還啊，吼。 係啊。 咩，該本日有看佢買个債，該本日有看佢買个債啊？ 有欸。 有啊，你買个樣Tampalak 200萬，每年200萬都足夠樣啊。 Tampalak 200萬足夠啊，你這樣無奈何你个買个，乜行錢你騙佢咯。 啊， 你真正無腦子个Tampalak。 你講你幾擺都對，毋會salah。 佢去博个債時看到。 佢去博个債，佢有大家博啊。 這樣啊。 阿媽，哥，仰般啊？ 你就係仰个意思？ 佢生有rencana，有樣个rencana了。 啊。 你个身高啊，佢个得手个樣啊，佢个得手个身高。Jadi佢把毋會分，毋會分人分个樣个啦，對啊。 係哇。啊，仰買个債吼，你見个把粒都會買个都到，那做調查哦，嘛的，分人講分啊。做國家在香港看到啊，台灣了啊。 該債佢講，該債牛樣啊。 無樣講啊。 Nah. Lung, kata aku nyi pernah hamilin anak. 到時𠊎聽你講，你娘个咩？同人家老婆个事了樣，你大濕打啦，哈，已經驚樣。 係啊。 你同意來無？ 𠊎無看个live，係講你有好看个live，你講个聽仰無打敗腳該樣，仰開人來喊阿龍親上若个live，你講啊，到阿龍親live，你喊你上个live，樣个啦。該佢block𠊎，𠊎兩分有看啦。 啊，baju hitam超佢，佢都毋敢啊。哎，講大隻打啊，真認識𠊎啊，傻到，哎喲。 毋係，你講你聽，你講你聽，𠊎識你係啥樣，你愛大片出工樣。𠊎識你大片出工樣啊。 大片出，真正大片出，當年無做事哦，會來鐳啊。 啊，你講你幾擺對，對你講你幾擺毋係啥。 啊，像个這香港了，台灣了，真正𠊎哇，真看真𠊎，你人來到咯，你無到咯，無買到米發你kampung。 毋係，坐樣四五條狗个丈母。 係哇，養个鳥个無二狗哦。 係呐，啊，像你講你幾擺有對，毋會salah。 啊，本來个鐳个還嘛，像个在香港个哦。 恁多恁多隻啊，該本日該配米了，家己配了个，該配上牙了，家己上了啊，上了吧，分佢抹掉時間，咩了，兩半兩半了啊。 哎呀，本來个鐳吧，分佢抹掉，驚咩了，你真無二狗个哇。 你講你幾擺啊，毋會salah，𠊎 suka 你，你自家講話大kan，自家毋係講。 自家毋係講壞人啊，哎。佢無live自家會知啊，自家咩都live你講。你無live出人家會知，你生死啊。 啊，你聰明，像你有聰明个人，你都恁精靈聰明个人啊。 你毋怕講啊，毋會講壞个，你阿爸个啦。 這自家吧，毋係講壞人，正常佢都係你講个，頭先用現了，毋會salah。買米分兄弟姊妹啊。阿妹發若kampung肚了啊，佢兜生袂記得你啊，細妹哦，你發个問，分个無你狗，問佢買仰个？你認真啊，食糯米穀个啦，在香港、台灣了啊。 哦。 係啊。 係啊，係，tapi無全部，無全部。 係啊。 其實救了幾人啊，救了幾人，你看啦。你救salah人，你救salah人。 好，你好tolong人，無tolong个，你該曉看破錢，毋曉交啊，都買人分。係啊。看在做咯。係無？看破你曉掉，掉你就喊人養。係啊。 咩你恁久，你恁久你學，你仰个無？你有細貨，你有細貨啊？ 有啊。 幾多隻啊？你細貨？ 一隻。 哦，一隻。幾多歲啊？ 無，該歲啊。 哦。你恁久嘛，分不進个啊？ 哎，無搞。 哦，你分不進，分个。平安啊，你恁久，分啥會浸水啊？ 毋會。 哦，你分啥毋會浸水？ 毋會。 啊，你有買sampaikan untuk分Tampalak？你講个。 啊，Tampalak做事啊，Tampalak，有番婆子，毋好緊佮人吵。小李啊，條筋又曉掉，細貨你曉養。 你講个毋係做麼个？講个。你交代佢講。 啊。條筋你曉掉，細貨掉出來做Tampalak，莫緊个騙人，莫毒人。 借銀行鐳借百個條樣，借銀行鐳借百個條，人都無用，人鐳人強人喊金銀板樣。 你个借銀行鐳个，借賭game个，行量个，又金銀板人強。賭个還有賭个。人攏樣个啊，無腦个人啊，裝銀行鐳賭繳，真無腦个人啊，Tampalak。 你問Tampalak，你有你alamat，你alamat Tampalak，你有你喊佢寄分你，有你寄分你兩包米食。 你alamat啊，為啥？ 講你啦，講你啦。 講你啊。無，你人無來tolong佢。你做養狗啊，養啊，還會認你，哎，啥，還會面妹啊。 啊，該 tolong你。Tolong你，佢分佢罵掉佢咩咧？你真係樣人，你做養狗啊，養啊。係啊。 係，係，著，著。 啊。 著，嗱，𠊎輸个你去喂。 你做養个路个鳥个話，你還會講一啲个話，狗佢會，莫搞。哦，你講，你講。 啊。 哦。 感謝，感謝，感謝。 啊，感謝。 啊，你聽佢kawan？係啊？佢都還袂知啊。Dia kata tolong dia sindir kamu. Dia sindir ngai toi. 你sindir ngai toi. Mau用佢，你sindir ngai toi. Mau講佢啊。Tanggung jawab佢講。不能放棄你的愛，這是我長久的期待。不能保留你的愛，那是最討厭的傷害。傷痛的心一片空白，如何面對那遲來的愛？一段情要漫長多少年？一封信要寄來多少天？兩顆心要承受多少痛苦的煎熬，才能夠為什麼曾明了？你應該會明白我的愛，雖然我總會向你坦白，多年以來默默對你深切的關懷，為什麼你還不能明白？不能放棄你的愛，這是我長久 bergabung dengan jaringan. 啊哈，個你個樣，今日睡目。酒都還有啊，兩個人。按摩木食酒跟不呀？人講婚姻在尋過，練了恁多，無一隻曉結果。𠊎知妹子還有恁多，等了一年過一年緊老。Proxy tidak ada pengaturan otomatis. 人講婚姻，該係karaoke manual。人講婚姻，在尋過，等了一年過一年緊老，𠊎知妹仔還有恁多。你𠊎講你聽啦，你恁樣咪最名你來，你紅色著紅衫个profile來啦。你話今日到了，你話講𠊎毋去了，𠊎話𠊎啦，𠊎跳了你到大海浪啊，𠊎吞了七寸劍了啊，𠊎過了大火圈了啊。這封信𠊎寫分吾老人，這封信𠊎寄分吾愛情。搭信寄來，來到外外，無講半句話。忽然時間，佢就𠊎分開。可能𠊎吾婚姻吂來到，來到你一隻過一隻走。在吾心裡，希望你最後，吂知你一樣樣改掉。啦啦啦啦，啦啦啦。那這小錢，哎，明天買，就點買小錢，毋使吧？點小錢，好啦，無先啦。Hello，哈。睡目係有夠呀。𠊎猜呀，睡，頭先𠊎分睡目啊，睡到暗啊。暗好去食飯。嘛係無做練到久。愛出屋頭先懶，你知無？愛做下生事用做，你像个手腳用比比比比，酸軟酸軟。頸都很很，頸板用很很。个腳企到咯，用硬用硬子硬子樣啊，一平啊。𠊎媽媽放到咯。該時𠊎用比比比比啊。Minum, Minum白酒，無啊，跟住啊。𠊎無買，食了，菜也該食了，今天咧酒，食雙瓶哦。𠊎食咧酒啦，食雙瓶哦。都得了。多啲个，毋會食咯。無搞會食死了。人講婚姻使尋過，練了恁多，無一隻曉結果，無點買酒食啊，該酒乜食好人，拜年。想你，想你，𠊎想你，喊𠊎想到幾生死。朝晨就到暗，每日就不不將𠊎阿娘來想你。啊，都好。呵呵呵。啊，𠊎睡目好啊咧，你無做神仙啊？